Corona ni kopropmung bai tongdera jorao bo bathagwi tongya hasteni hamkrai swkangrwi tlangwi tongmani samungrok. Wngtong jorani montri okra mwchang Biplab Kumar Debni chuksukjak twidulmung bai 25 bisini banja tongkhorrok lai tabuk yaksi yagra swkangwi tongkha hamkraini tur. Huk banai tai samung tangwi chajanai beremni yago tabuk bangsaka ajimungni lamarok. Abagwino bisi brumno kwbang wngwi phaikha hasteni lukurokni khorok thwgwi ajimungni mari. O hamari turo hasteni hukba khainairokni ajimung gunakni khlainani naharmung bai khapijak samung thinang twiwi swkangwi thangwi tongkha hasteni montri okra mwchang Biplab Kumar Deb. Hukba khainairokni ajimung gunakni khainani thangkhe je rok nango abono khlaiwi thangwi tongkha hapang. Tamokhe hukba khainairokni kahamni bagwi jotoni slai kotor nangsukmani wngkha hukbani manwirok soi rangmari manani bagwi chukjak hati. Lai thangnai hapangni jorao o bechebono nukjakkha saktharma kwrwi. Jeni bagwi hukba khainairokni dukhu dosa je thaio tongmani arono kwlwkjak. Aroni ongkhorwi phainani mungsabo lama rutugwi manliya borok. Tamokhe hasteni hukba khainairokno phunukkha kaham kaham lamarok hasteni montri okra mwchang Biplab Kumar Deb Kisan Rail rwmani bisingtwi. Pha salo kwkhrang bana narwi bini yaktwi phataro thangnani chengkha Kisan Rail. O railni joto wagonni bisingono rungjak Tripura hasteni hukbanairokni pholi rwjak juda juda hukba manwi. Je manwirok hasteni hatio phaljago kwlaisa rang bai. Abagwino phatar hasteo phaljagwinai morok rang bai. Aro mulaja mankuknai hukbanairokno. Wngtong jorani hamkrai phuarwi tongnai hapangni jorao hukbanairok tai kwcharo mulaja chanairokni thani yak phehelnaibo nangliya. Krishi Samman Yojana twi bisio manwi tongkha 6000 rang. Kwlaisa kheno manwi tongkha lakai. Phosol Bima Yojonani haba deramungo dera supungbo manwi tongkha. Omo hai joto sepni bisingono kwtal khaiwi kwrwng rwjagukha Kisan Rail. Aboni bisingtwi phatar haste bai baksa phatar haktorni hatiobo tabuk sogwinai Tripura hasteni pholijak bwthai. Nangmaswk rangmarini swlaibo kwbang mansinai hukbanairok. Hukba amchaio hasteni bagwi kwtal naharmung duar phiyogwi rwjakkha, o kok chwng bolaiino sawi mano.